sini saya akan menjelaskan pengertian dan tujuan dari latihan nafas dalam dan batuk efektif. Latihan nafas dalam dan batuk efektif adalah latihan untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi mengganggu pada saluran nafas dengan cara dibatukkan. Adapun tujuannya dari latihan nafas dalam dan batuk efektif adalah membebaskan jalan nafas yang terakumulasi sekret. Kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Ketiga, mengurangi sesak nafas akibat penumpukan sekret. Selamat siang, Ibu. Iya, Perkenalkan, nama saya Prahati Fortuna. Apakah benar ini dengan Ibu Vira? iya, betul. Baik, Ibu. Di sini saya akan mengajarkan Ibu tentang bagaimana latihan nafas dalam dan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Iya, Tujuan napas dalam Ibu merelaksasi dan membantu mengurangi nyeri setelah pasca pembedahan. Sedangkan tujuan batuk efektif Ibu membantu mengurangi sekret dan melancarkan pernafasan. Ibu di tangan Kak. iya, Tarik nafas. Tahan 1-3 detik, lalu hembuskan melalui mulut. Tarik nafas lagi, Bu. Hembuskan. Tarik nafas lagi, Bu. Hembuskan. Selanjutnya, Ibu, saya akan mengajarkan Ibu tentang bagaimana batuk efektif. Tarik nafas, Ibu. Tahan 1-3 detik. Lalu batukkan, Ibu. Ulangi lagi, Ibu. Tarik nafas 1-3 detik. Lalu batuk lebih keras, Ibu. Bagaimana perasaannya, Ibu, setelah dilakukan tindakan? sudah enakan sus. Oh iya, Ibu, tidak ada lagi pertanyaan, Ibu. Tidak ada. Baik, Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Iya, Saya pamit dulu ya, Ibu. iya. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Tindakan yang saya lakukan tadi kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.